Happy weekend! Let's have fun together! Hi people! Iha episódiu ida-ne'e, sei hamutuk ho NON nia, sira sei lori people sira ba vizita fatin balu ne'ebé mak daudaun ne'e viral hela iha média sosiál, só fatin ne'e mak mangrove. People, fatin turizmu ida-ne'e lokaliza iha munisípiu Dili, afinál iha hela suku Hera, aldeia Sukaer Laran. Besik hela loos ka lae, people? Kuriozu? Hakat mai! Happy weekend! Let's have fun together! Yeah! Hi people, hamutuk fali ho ha'u Nia Gomes. I no mós ha'u Nia Lucio. Ami agora daudaun iha Mangrove Study Center. Hera. Yes. Di'ak, ba happy people sira hotu, ita hatene katak munisípiu Dili, iha postu administrativu Cristo Rei, iha suku Hera, i no mós iha aldeia Sukaer Laran. Yes. Ne'ebé mak agora lagi viral iha média sosiál, i no mós entre komunidade barak. Ne'ebé mak sempre halo vizita ba iha fatin refere. Ne'ebé ohin loron ami rua Eno, iha fim de semana ida-ne'e ami hili atu mai vizita ita-nia fatin turizmu ida-ne'e tanba ita hatene katak husi segunda to'o sesta ne'e ita servisu barak, ita tuur iha sidade laran de'it, ita book an la di'ak, sin, kareta barak, ita book an la di'ak, entaun ha'u hakarak ita mai iha ne'e tanba, ya, para ita bele sente, sin, sente natureza nia furak, mezmu ke iha Dili laran nafatin, iha munisípiu Dili nafatin. Ne'ebé, ya, ya, dook uitoan, eh? Sin, sin. Ho ninia valeta ne'ebé mak iha. Iya. Belun Eno, ohin ita ko'alia-ko'alia, ha'u haree avizu ne'ebá ne'e, ita bá lee took. Oke. Oke, let's go. Benvindu ba kolega sira hotu ne'ebé hakarak tama fatin ne'e. Ne'ebé la tuir nia regras mak hanesan tuirmai ne'e. Dolar ida ema ida, eh? Belun. Happy people sira hotu. Ohin hila atu halo vizita iha fatin refere. Tanba iha ne'ebá iha regras ne'ebé mak iha. Ohin hila atu halo vizita karik, tinggi. Ema ida dolar ida. Keta haluha. Ema ida dolar ida. Sai sidadaun ne'ebé di'ak, ita tenke kontribui, sin, kontribui ita-nia belun sira ne'ebé maka prepara fatin ne'e. Sin, mak ne'e. Entaun, oke, tuir ami. Tuir ami. Boa tarde. Boa tarde. Wow. Oke. Rejistu naran, ya? Happy people sira, ohin hila ita halo vizita ba iha fatin naran, ita tenke rejistu lai. Depois mak ita foin bele tama. Oh, dolar ida de'it, eh? Dolar ida. Oke. Obrigada, maun. Ami tama ba laran ona. Let's go, people. Yep. Aduh. People. Ai, ha'u kurioza para mate. Iya, mak ne'e tama ba laran. Sin, belun. Tama belun nia, tanba fatin ne'e ita hatene ona. Iya. Tanba ita seguru, ho akompaña ho natureza nia furak ne'ebé mak kapás tebes ne'ebé. Ita mós kurioza tebes, hakarak tama ba laran hodi vizita, tanba dehan fatin ne'e, iha oin ne'e maski simples, maibé iha laran ne'ebá laran furak. Furak tebes. Ne'ebé, happy people sira hotu kurioza tebes. Sin. Tuir ami. Tuir ami nafatin, people. Yay, people, welcome to mangrove. People, iha fatin ne'e baibain ita liu, ita haree nakonu ho ai-laran fuik halo ema hotu la iha interese mai vizita fatin ne'e. Maibé ho kriatividade husi joven sira, ohin loron halo fatin ne'e sai fatin turizmu ida ne'ebé ho nia paizajen furak no úniku tebes hodi atrai ema hotu nia matan atu mai vizita no sente anin fresku iha fatin ne'e. Aduh, ita hamriik uitoan liu ba. Iha oin be, rai manas loos, loron maka'as loos. Iya, ne'e tanba oin kan, tanba oin kan, ita dehan katak iha liur ne'ebá, nia maski simples. Furak tebes, eh? Ai-tahan sira, ai-parapa taka hutas ne'e, mahon, anin fresku loos. Iya. Ita lakon tadi ko lain. Sin. Dada iis di'ak uitoan. Dada iis di'ak uitoan. Ih, ita mós tanba iha sidade laran ne'e poluisaun maka'as. Iya. Iha ne'e ita la hetan ida. Ne'e mós belun nia. Mezmu ke iha ohin tama ita mós haree ita-nia vizitante sira ne'ebé mak husi vídeo ba estudante sira hotu, eh? Iya, joven barak. Joven barak. Sira gosta liu iha ambiente ne'e, tanba ambiente ne'ebé maka matak i nakonu ho domin. Ha'u haree sira-nia oin ne'e mesak fresku de'it. Iya, depois sira entuziazmu maka'as loos. Iya, wah, depois. Tanba fatin ne'e mós la'ós ema idade mak halo, mós joven de'it. Ne'ebé, atrai tebes joven sira ne'ebé mak hakarak atu vizita. So joven ho joven mós bele hatene sira-nia gostu. Mak ne'e kedas. Oke. Ya. Jalan fatin lah. Ya. Kontrola fatin. Yey people, ida-ne'e mak beleza husi mangrove nian. Ba imi ne'ebé mak seidauk mai vizita fatin ne'e, kuriozu? Tuir Eno and Nia, ita bá haree hamutuk. Imi hatene ka lae, vírus corona ne'e hanesan vírus ida ne'ebé ataka ita ema nia sistema respiratóriu. No infesaun moras ne'ebé mak vírus ne'e halo, ita hanaran coronavirus disease 19 ou COVID-19. Wainhira ita afetadu ona, sintomas ne'ebé mosu husi vírus ne'e mak hanesan isin manas, me'ar, kakorok moras, dada iis araska. Apela ba populasaun tomak atu nafatin dixiplina, kumpre medidas de distansiamentu sosiál ne'ebé Ministériu da Saúde apela mai ita. Evita bá iha fatin ne'ebé ema barak, wainhira la presiza atu sai. Evita rame-rame liu husi ema na'in-lima, wainhira la presiza. Fase liman beibeik, keta haluha labele lori liman ba kose matan, ibun ho inus. Keta haluha mós, wainhira sai ba fatin ne'ebé ema barak, uza máskara ne'ebé loloos, taka inus ho ibun, i labele kaer beibeik máskara nia oin. Wainhira la uza ona máskara, hasai ba sira ne'ebé máskara kazeiru, fase, ba sira ne'ebé máskara sirúrjika ne'ebé uza dala ida dala rua de'it, soe ba iha lixu. Aleinde ne'e, iha mós maneira seluk atu ita bele halo hodi kontra surtu ida-ne'e. Atu kontra moras hotu-hotu, ita presiza atu hasa'e ita-nia imunidade. Liuliu atu kontra COVID-19. Atu hasa'e ita-nia imunidade, ita presiza atu ida, ita han hahán ne'ebé mak saudavel. Rua, ita deskansa oras 8 nia laran iha kalan. Tolu, ita halo ezersísiu regulár hanesan jogging 30 minutos por dia. Ikus liu, ita evita buat ruma ne'ebé bele estraga ita-nia imunidade hanesan fuma. Atu informa ba públiku liuliu munisípiu Dili, Autoridade Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba hotu-hotu katak ligadu ba asuntu servisu polísia nian, ba garante seguransa no estabilidade iha munisípiu Dili. Espera katak ho situasaun polítika ne'ebé la'o, Polísia Nasionál Timor-Leste firme hodi garante nafatin seguransa ba públiku. Tanba ne'e, husu ba juventude sira, liuliu munisípiu Dili, atu ida-idak hakmatek, kumpre nafatin regras no rekizitus sira ne'ebé maka Ministériu Saúde fó sai, hodi nune'e ita bele kore an husi pandemia COVID-19. Lokraik di'ak, kalan di'ak, dadeer di'ak ba imi hotu-hotu ne'ebé rona akompaña GMN, akompaña problema coronavírus, COVID-19, ha'u-nia mensajen ohin mak ida-ne'e. Favór, ita hotu-hotu, ita hakarak moras la tama iha ita-nia uma laran, la tama iha ita-nia aldeia, ita-nia suku, la tama iha Timor-Leste. Favór, rona informasaun ne'ebé mai hosi Autoridade Nasionál Saúde, Sentru Jestaun de Krize, sira ne'ebé hatene, sira ne'ebé sientista, sira ne'ebé médiku. Labele rona fali sira ne'ebé ho Facebook, la hatene buat ida, bosok tun, bosok sa'e. Mai ita hamutuk kombate COVID-19. People, Eno and Nia mós sei dada lia ho joven sira ne'ebé mak responsavel ba fatin ne'e. Sira iha ka lae? People, sira mak ne'ebá karik, loos duni, ita tuir Eno ho Nia de'it. Halo, maun, boa tarde. Halo, maun, boa tarde. Di'ak ka lae, maun? Di'ak, ha'u Eli. Ha'u Nia. Halo, maun. Di'ak, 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 di'ak. Hanesan ne'e ita sente duni natureza nia furak, maun. Hanesan ne'e kapás liu. Duké ita tuur iha kadeira. Ita Dili tuur iha sofá, sin, ita mós tuur iha kadeira masa, eh. Loos. Happy weekend, i no mós happy people sira hotu. Agora daudaun iha ami-nia sorin, iha maun Eli, ne'ebé maka hanesan joven sira ne'ebé maka sempre halibur malu hodi prepara fatin ida-ne'e. Sin. Tanba ida-ne'e maka ita foin bele sente natureza iha Mangrove Study Center ninia furak ne'e oinsá, belun sira. Di'ak, maun, ida-ne'e ami mós hakarak dada lia barak, ita mós hakarak hatene liután ba iha fatin ida-ne'e, fatin mangrove ida-ne'e. I inisiativa ida-ne'e rasik mai husi maun sira ka, ou iha ema ruma maka fó suporta ba maun sira hodi kria rasik fatin ida-ne'e, fatin turizmu simples ida-ne'e? Di'ak, obrigadu. Inisiativa atu harii fatin ida-ne'e husi ami rasik, ami KFF, Konservasaun Flora no Fauna. Ami grupu ida, ami harii iha 2014, bainhira ami hanoin katak ami kuda ai-parapa ne'ebé mak estraga ona. Ou lian koñesidu mangrove. Mangrove. Bainhira ami kuda iha 2016, ami komesa mehi ona katak loron ida ita sei halo fatin ne'e sai turizmu ba parapa. Wow. Foin realiza duni. Realiza duni. Happy people sira hotu, mehi ne'ebé maka furak tebes, eh? Loos ka lae? Juventude ne'ebé maka sira-nia inisiativa ne'ebé di'ak tebes. Sin. Tanba husi ai-parapa ne'ebé maka la uza, maibé sei kria fali fatin ne'ebé maka estratéjiku tebes, i no mós karu tebes ita-nia maluk vizitante sira hotu. Klaru. Oke, maun. Oinsá mós ho vizitante sira hotu ne'ebé maka sempre mai halo vizita ne'e, iha fim de semana de'it ka ou kada loroloron? Sin, hanesan komesa husi dia 1 Agostu ne'e, ami loke, fó oportunidade ba ema sira ne'ebé mak hakarak mai vizita. I ema mai barak liu iha segunda ho tersa ne'e menus. Menus, sin. Maibé tanba ne'e loron servisu sábadu ho domingu ne'e bele to'o iha 300 ou 400. Wow. Entaun barak tebes, eh? Loos ka lae? Ya, tanba ha'u sente tanba iha kedas estrada ibun, ne'ebé ema barak bele asesu tantu ho motór, ho kareta, ho transporte públiku, ohin ha'u haree bemo bele para to'o iha bemo, loos ka lae? Sin, loos. Tanba sira kuriozu tebes hakarak hatene fatin ida-ne'e tanba fatin ida-ne'e la dook husi Dili, besik hela, loos ka lae? Ya, dook husi sidade, maibé nafatin iha munisípiu Dili. Munisípiu Dili. Ya. Entaun, oinsá ho maun sira-nia sentimentu wainhira haree ema ne'ebé ke barak loroloron mai hela de'it hanesan ne'e? Maun no maun nia grupu, até komunidade sira ne'ebé mai hela besik iha ne'e, oinsá? Sin, ami kontente tebes. Wainhira ami halo fatin ne'e, ami la fiar katak ema bele mai vizita ka lae. Maibé iha realidade, ami kuandu loke ema tama, ami hanesan sente isin-fulun hamriik. Isin hamriik, wah. La espera, loos ka lae? Katak la espera katak ema bele mai hanesan ne'e, maibé iha realidade katak ema barak tebes hanesan maun sira ohin mai. Sin, sin. Haree rasik. Quer dizer, maun sira-nia esperansa iha tinan kotuk liubá ne'e realiza duni iha loron ida ohin nian. Klaru. Entaun, oinsá ho ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hela besik iha ne'e, karik sira hetan mós rendimentu ruma ka husi vizitante sira ne'ebé mai, ou se lae sira sente oinsá ho? Ya. Sin. Ko'alia kona-ba rendimentu, hahú halo fatin ida-ne'e, ou hahú husi kuda ai-parapa, ami osan la iha. Maibé husi zero mak bá, eh? Sin. Sin, ami osan la iha. Maibé ho ami sira ne'ebé mak bá buka servisu iha fatin seluk. Depois ami hetan osan, ami mai bolu fali inan-aman sira iha aldeia ida-ne'e, joven sira aldeia ida-ne'e. Sira mak hamutuk ho ami dezenvolve fatin. Di'ak, oinsá mós maun sira-nia planu ba oin tanba agora daudaun ita haree katak fatin ne'e furak tebetebes. I maibé fatin ne'e atinje ona ninia 100% ba iha fatin ne'e katak dehan atu halo furak liután ka lae? Iha ba maun sira planu ba oin. Iha planu, agora daudaun ami bele dehan katak foin mak atinje 25%. Oh, 25%. Tanba iha ami-nia dezeñu rasik, sei iha buat barak ne'ebé mak ami presiza halo. Oke. Entaun, maun sira hotu seidauk realiza, tanba tempu. Ya, oinsá mós maun ninia mensajen ka maun ninia hanoin ba iha parte governu liu ba parte ne'ebé maka toma konta liu ba iha turizmu nian. Oinsá maun ninia mensajen ka hanoin ruma ba iha ne'ebá presiza ajuda ruma ka ou presiza ba buat ruma ne'ebé maka bele hetan tulun para bele suporta tan joven sira hodi bele promove liután fatin ne'e bele sai fatin turizmu ne'ebé maka ema hotu bele koñese. Ha'u-nia mensajen ba liuliu ba joven iha Timor laran. I mensajen mós ba parte governu. I ita iha Timor ne'e área ne'ebé ke poténsia ba turizmu ne'e barak loos. I ida agora daudaun ami halo ne'e la'ós tanba ami osan iha mak ami halo, maibé tanba ami iha espíritu voluntarizmu ne'e. Maka'as ami bele gasta ami-nia tempu iha loron sábadu ho domingu atu bele halo netik buat ruma ba ita-nia nasaun. I ba governu, hanoin katak fatin ne'e, rai ne'e na'in mak estadu, bele mai ajuda ami, haree ita hamutuk dezenvolve fatin ne'e sai furak liután. Ya. Ya, ya. Oke, happy people sira hotu, ohin ami mós ida, ha'u belun ne'e mós dada lia barak ona ho ita-nia maun Eli, hanesan joven ne'ebé maka ho ninia voluntarizmu, ho espíritu ne'ebé maka forte tebetebes, hodi nafatin dezenvolve fatin turizmu ne'ebé maka di'ak tebes. I ne'e mós husu ba juventude sira hotu, katak duké ita hamutuk hamosu konflitu, i ne'e mós problema, di'ak liu ita hamutuk, halibur malu, hodi kria fatin ne'ebé maka di'ak tebes, hodi bele atrai ita-nia turizmu sira. Acho que belun. Loos, belun Eno, no keta haluha nafatin atu fó hanoin ba ita-nia maluk sira hotu, ita-nia belun joven sira hotu, wainhira mai vizita iha fatin ida-ne'e, nafatin atu kuidadu ambiente ne'ebé moos iha fatin ida-ne'e, karik ita mai lori Aqua mamuk ruma, ita bele lori fila fali ba ita-nia fatin, ka soe iha lixu fatin. Sin, sin. I no mós, i ba kada joven sira karik ida mai halo vizita ne'e, ema ida $1, eh? Sin. Ne'ebé tanba ne'e maka regras ne'ebé maka iha, hodi nune'e bele suporta fali, dari joven sira ne'e, liuliu ba sira ne'ebé maka prepara fatin ne'e, hodi haree fali buat seluk ne'ebé mak seidauk atinje. Sin, tanba ohin ita rona husi maun Eli katak fatin ne'e foin maka to'o iha 25% husi planu ne'ebé sira atu halo ba iha futuru. Entaun di'ak, happy people sira tuir nafatin ami, tanba ida-ne'e foin maka komesa husi oin. Ita kontinua nafatin to'o iha tasi ibun, belun sira. Tanba fatin ne'e luan tebes, i no mós naruk tebes, tuir ami de'it. Oke, maun Eli, obrigadu barak. Obrigada. Oke, ita malu ka? Buat ne'e ne'e, sai to'o baru. Oke. Belun Eno, loron maka'as ne'e só tau ókulu. Iya. Ne'e para bele kontrola ita-nia matan. I belun nia, ohin ita-nia foto ne'e, ita-nia fatin ne'e furak tebes, tanba sira uza buat ne'ebé maka naturál ne'e. Iya. Hanesan ai ne'ebé maka iha. Ai sira ne'ebé la uza, sira fó hamutuk fali. Ai sira-ne'e ita foti fali husi sira mak ita haree ita-nia sorin-sorin. Iya. Loos. Ne'ebé ba happy people sira hotu, ami baru ko'alia barak ida, ita-boot sira bele mai vizita fatin ne'e, bos kalian. Haree rasik iha ne'e. Haree rasik tanba fatin ne'e furak tebes. Tuir ami nafatin, sei iha tan buat barak ne'ebé mak ita atu haree sorin. Let's go! Papél ne'e, liuhusi ne'e bainhira tasi nakonu. People, ne'e warning. Se kuandu ita haree tasi ne'e nakonu, ita labele liuhusi ne'e. Agora ita haree tasi maran ne'ebé ami rua Eno kontinua nafatin. Kontinua nafatin la. Let's go! Wow, kadibuan barak loos ne'e. Husi Husi mangrove nia furak halo vizitante sira sente konfortavel atu espresa sira-nia kontente. Só se ó hadomi natureza mak ó sei hetan felisidade no beleza iha fatin hotu-hotu. Wow. Ai, belun Eno. Ita to'o ona iha ai-parapa nia rohan. Nia rohan, eh? Ai-parapa laran nia rohan. To'o ba nia iku. Ita mós perkore hotu kedas. Husi nia ulun to'o nia iku ai-parapa nia ai-laran ne'e. Mak ne'e kedas. Belun nia, i no mós ba Hi People sira hotu. Tanba ohin ita haree ona fatin ne'ebé maka furak tebetebes. Ita hanoin katak ne'ebá iha ai-parapa laran maibé iha ne'e mós besik kedas tasi. Ne'ebé ita la'o. La'o husi nia be, tama husi nia ulun, sai fali iku. Ita la'o lubuk ida husi ne'ebá mai. Iis boot, iis boot, ha. Ita to'o iha ne'e. Anin tasi simu kedas. Ai, gostu dan sa. Fresku tebetebes. Ne'ebé, ami husu ba Hi People sira hotu, iha fim de semana ita-boot sira lalika bá fatin seluk. Bele mai vizita fatin ne'e. Belun Eno, ha'u tuur hanesan ne'e, ha'u sente lakohi ba uma ona. Ha'u imajina hela. Ne'e mak ita rua halo ita rua nia uma iha ne'e. Ha'u-nian iha ne'e, ó-nian iha ne'e. Ó-nian só nia fali. Ita rua viziña. Oke, besik malu lah, kan? Ita rua tenke besik malu. Depois ó rona ne'e, ó rona ne'e. Tasi kuandu sa'e, tasi sa'e kan tasi nakonu to. Ne'e ita rua vizita malu sa'e bero wine do ohin ne'e. Ai, gostu loos. Nggak ada mais. Depois ita han de'it tasi sira iha be, oh, ikan sira iha tasi laran ne'e. Depois hemu tasi been de'it. Ai, ne'e demais de'it, ne'e ita rua úniku do, serang. Rame. Natureza, ya. Ne'e ita rua hanesan Tarzan ne'e, heran. Gaya, hakmatek loos. Ita mós ohin vizita fatin ne'e, i no mós ita mós ohin dada ona ho ita-nia juventude ne'ebé mak ho ninia espíritu voluntarizmu, ho ninia fatin, kria fatin turizmu ida-ne'e. Maibé ita mós hakarak dada lia ho ita-nia vizitante sira hotu. Ne'ebé maka sempre mai halo vizita, la'ós de'it iha fim de semana, tapi kalau mais ohin mós maun ba esplika katak sira sempre mai halo vizita iha ne'e. Liuliu ba estudante sira hotu, i mós ba movimentu transporte públiku sira hotu, halo viajen husi Lospalos, Viqueque, Baucau, ba Manatuto. Bele to'o iha ne'e hotu. Iha ba Dili, sira para ne'ebá deskansa. Depois, sira bele. Depois, se Dili mai kan, bele para deskansa, bele fali ba. Estrada ibun kedas ne'e, la susar atu asesu ida. I belun nia, ita hamriik ne'e, ita teka ba ita-nia natureza ne'ebé furak tebetebes. Akompaña ho tasi, mós akompaña ai-parapa ne'ebé mak matak tebetebes. Matak loos, kalma loos. I belun nia, sidade laran. Ne'e mós iha susu karik ka não? Lae, nia naran dehan Melga. Melga. Tata ho nia isin katar. Ne'ebé, ohin mós maun ba esplika katak wainhira susu Melga ne'e tata, labele ko'e, ou seja, kuandu halo katar ou metan. Ya, ne'ebé ita kose de'it hanesan ne'e. Hamoos de'it. Hamoos de'it, kose de'it. Labele ko'e. Citra ne'e ka? Oke. Entaun se di'ak liu, se di'ak liu, antes ita tama, ita lori kedas ita-nia repelente husi insektu sira-ne'e. Ne'e para bele tahan ita husi. Ba utan, eh? Ya. Ba utan mós bele karik. Bele tahan ita husi insektu sira-ne'e. Mas di'ak, ha'u sujere ba ita-nia people sira labele ko'e. Hanesan ne'e de'it para nia labele fó fitar. Fitar i katar, fitar. Ne'ebé dudu de'it hanesan ne'e de'it. Entaun belun, mai ita la'o ba buka be vizitante sira para ita dada lia ho sira ba. Ne'e ga people, tuir. Hey people. Hey people. Ohin ami mós fó sai mai ita-boot sira katak, i depois de dada lia ho ita ninia juventude ne'ebé maka kria rasik fatin, i mós ita mós hakarak dada lia ho vizitante sira hotu ne'ebé maka husi komunidade sira-ne'e, i no mós ba mai husi Dili tanba hakarak mai vizita fatin turizmu ne'ebé maka furak tebetebes. Ita haree ita-nia belun sira ita-nia sorin, mesak bonita-bonita, mai pasa sira-nia fim de semana iha ne'e. Ha'u hakarak atu husu sira-nia naran ida-idak, naran saida? Naran Nivea. Naran Iku. Ki'ikoan bonita ne'e, naran saida? Moe-moe. Moe. Iya, sini moe. Oke, kolega bonita sira-ne'e, ohin mai halo saida iha ne'e? Ha'u bele hatene. Ya, mai hasai fatin furak iha ne'e, hasai foto, sente, ya, fresku tebetebes. Oke. Oke. Imi sente kontente ka lae bainhira bá vizita fatin ida-ne'e? Sin, sente kontente tebes mai vizita fatin furak ida-ne'e. Bele foto tomak fila. Sin. Oi, ha'u haree foto barak loos tiha ona, mane. Foto barak, sin. Entaun, antes imi mai, imi hatene fatin ne'e husi ne'ebé? Karik haree husi avizu ruma ka, husi? Lae, husi sosial media, husi kolega-kolega sira. Entaun sosial media ajuda tebes ita atu fahe informasaun sira ne'ebé mak. Sin. Ya, hanesan fatin furak ida-ne'e. Entaun, ha'u haree sá orsida imi post foto ba ne'e, ema like naba-naba de'it karik. Kapás, kapás. Entaun, ohin imi tama mai, imi haree fatin ne'e naruk, sira, nia toker sira-ne'e, imi la'o, imi sente di'ak hotu ka iha difikuldades ruma iha dalan? Imi sente kontente ka lae? Wow. Oke, imi mai mesak ka, imi mai tan ho família sira seluk? Família sira seluk. Sira iha ne'ebé? Sira iha li'ur. Oh, entaun sira barak loos, eh? Sira mai família tomak. Wow, visitante sira mai barak tebes, eh. Entaun mata sabi. Mai pasa fim de semana iha ne'e hotu. Sin, sente fatin ne'e furak tebes. Tebes, loos. Apa tebes, vizitante sira hotu hakarak mai vizita de'it iha fim de semana. Sin, husu ba kolega sira ne'ebé hakarak mai vizita, bele mai hakat mai fatin ida-ne'e. Ya, mak ne'e. Oke, ida-ne'e mak ita-nia. Ba ita-nia joven sira hotu ne'ebé mak iha ne'ebé de'it, eh? Ya. Sin, iha ne'ebé de'it. Fim de semana, bá vizita fatin. Bá vizita fatin. Loos. Entaun di'ak, obrigada ba biin bonita sira-nia tempu, ami dada lia ona. Agora ita bele kontinua hasai tan foto, iha sorin, fatin barak loos. Ya, sin, fatin barak tebes. Oke. Oke, obrigada barak. Obrigada. Hi people! Ida-ne'e maka rohan ba ami-nia fim de semana iha fatin ida-ne'e, Mangrove Study Center. Ya, fatin ne'ebé maka ohin ha'u Belu nia pasa ona ami rua nia fim de semana. I ambiente ne'ebé maka nakonu tebes ho domin. Ema di'ak ne'e hamnasa subar hela, subar hela, buat ne'ebé mak triste durante semana nara. Maibé ohin mós ami sente kontente tebes, tanba ami hasoru ema mesak foun-foun de'it. Ya, maibé ema sira-ne'e mós amigavel tebes, hanesan ita-nia maun ne'ebé maka responsavel ba fatin ida-ne'e, nia simu ami ho di'ak tebes, nia introdús fatin sira-ne'e, até esplika nia esforsu sira ne'ebé mak durante ne'e nia halo, hodi, sin. Tanba ne'e mesak joven ne'ebé maka ho espíritu ne'ebé maka mesak foun, maibé sira mós hakarak dezenvolve fatin ne'e. I no mós ami sujere ba ita-boot sira hotu, liuliu ba happy people sira hotu, iha fim de semana ita-boot sira bele mai vizita iha fatin ida-ne'e. Tanba bele haree ita-nia turizmu ne'ebé maka iha ita-nia rai-laran rasik. Sin, tanba ne'e rekomenda nafatin ba ita-nia belun sira ne'ebé mak hakarak pasa fim de semana, bele mai iha ida-ne'e fatin ida-ne'e, nia la dook husi sidade nafatin iha munisípiu Dili, belun. Ya, mak ne'e kedas. Ne'ebé ba happy people sira hotu, ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Ho fatin ne'ebé mak la hanesan. Com certeza. Happy weekend! Let's have fun together. Yeah! Tempu to'o ona atu ita dezenvolve fatin turizmu iha rai doben Timor-Leste. Hadomi no kuidadu natureza ne'ebé mak ita iha.